«Иволга» форум ҫурла уйӑхӗнчех вӗҫленнӗ пулин те унта пухнӑ пӗлӳ, кӑмӑл-туйӑм паянхи кун та ҫамрӑксен асӗнчех. Мал ӗмӗтлӗ хӗрсемпе каччӑсем халӗ шӑпах унта ҫӗнсе илнӗ проектсене пурнӑҫа кӗртес енӗпе тимлеҫҫӗ. Медицина волонтерӗсен уйрӑмӗн хастарӗ Дарья Спиридонова сыватмӑшсенче чылай вӑхӑт сипленекен ачасене хавхалантарас, вӗсен кӑмӑлне ҫӗклес тӗллевлӗ. Проектпа килӗшӳллӗн ҫамрӑксен ушкӑнӗ республикӑри больницӑсене ҫула тухса пӗчӗк пациентсемпе интерактивлӑ занятисем ирттересшӗн. Палӑртнине пӗтӗмпе ӗҫе кӗртме халӗ вӗсен 180 пин тенкӗ тӗрев укҫи пур. Вӗсем больницӑра выртнӑ чухне хӑйсене кичем туяҫҫӗ, ашшӗпе амӑшӗсӗр тата тухтӑрсем хӑратма пултараҫҫӗ вӗсене. Вара вӗсемпе вылянӑ хыҫҫӑн вӗсем хӑйсем лайӑхрах туяҫҫӗ, савӑнаҫҫӗ пирӗнпе пӗрле. Юлашкинчен эпир вӗсене тата вӑйлӑрах савӑнтаратпӑр парне панипе. Тӗл пулӑва пухӑннисене ҫамрӑксем хӑйсен проекчӗсемпе паллаштарчӗҫ, малашлӑхра аталанса пыма, ҫӗнӗ шухӑшсене пурнӑҫа кӗртме хатӗррине пӗлтерчӗҫ. Чи кирли – ку ӗҫре вӗсене хавхалантарса пыракансем пурри. Чӑваш Республикин правительстви, паллах, ҫамрӑксене питӗ пулӑшса пырать ҫакӑн пек проектсенче хутшӑнма. Ку ӗнтӗ тӗрлӗ условисемсӗр пуҫне эпир пӗлтӗртенпе ҫак ӗҫе ятарлӑ проект центрӗ туса йӗркелесе пыма палӑртнӑ. Ҫак ӗҫе пӗлтӗр пуҫланӑ пулсан кӑҫал тата та малалла тӑсса ҫамрӑксен шухӑшӗсене проектсем туса вӗсене тӗрӗс йӗркелесе ҫавӑн пек ҫакӑн пек форумсенче хӳтӗлеме пулӑшса пырасси ӗнтӗ. Кӑҫал «Иволга» форумра Чӑваш Ен ҫамрӑкӗсем хастарлӑхпа палӑрнӑ. Ҫак кӑтарту яш-кӗрӗме ҫитес ҫул та ҫӗнӗ ӳсӗмсем тума хавхалантарӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Юрий Марков.